19 June salmari chasalo 49 Chawmanu amchaio Tipra Mothani luajwng bai kaisa bodolo hapmani panda songchajakha. A salo Lalchhara Gram Panchayat Horimohon Parani khung 34 nukhungni khorok 40 voter BJP IPFT bodol yakarwi Tipra Mothani bana tolao haphaikha. Bono lamsokha 49 Chawmanu Tipra Motha Block Kasko Dilip Kumar Debbarma, Tangphangkra Manoj Kanti Chakmano karwi kubunirok. Kokno thangtwi Tipra Mothani Block Kasko saka BJP haphango tongtwtwi phano bodolni borokrok bodolni samung bwtang kese kerengrokno chajakya wngma bai Bubagrani Tipra Mothao phainani nangkha. Lalchhara Gausabani Horimohon Parani BJP yakarwi 34 family voter hwnkhe 80, borokno chwng Tipra Mothani wngwi khabo khukbai lamsogo. Phainai dino teibo borok chini Tipra Mothao phainani koklam salaijak tongo, teibo phainai. Thanai 3 bosor BJP ni sasano je khai hoirani khaika BJP rok, ani job card bai tai khoroksano join khaiwi nai rang rok charwi tongbaikha. O Horimohon Parao no apni rok nukjagwi tongo. Khoroksani job card o tai khoroksani bumung add khaiwi rang rok darwi chalai tongo BJP rok. Abono selengjagwi, a durnitino selengjagwi tini chini Lalchhara Gausabani Horimohon Parani 34 poribar BJP yakarwi chini Tipra Mothao bana romphaikha. Je tini 34 family 80 voter Tipra Mothao join rwphainai rokno ang chini Tipra Mothani Chawmanu Block President wngwi khabai khubai khai lamsogo. Belai belai kheno hambai. আমার তো অসুবিধা, অ্যাকচুয়ালি বিজেপির কার্যকলাপ অ্যাকচুয়াল ভালো না। আমরা যখন এই বিরোধিতা করতে আসলাম, তখন এই আমাদের বাড়িতে গিয়েই পর্যন্ত অত্যাচার করতে চাইছে, আমার ব্যক্তিগত বাড়ি থেকে তাড়ানোর অবস্থা। ওই কারণে আমার ওটার দুঃখেই, আর তাদের কাজকর্ম ভালো ছিল না, ওটার কারণে আমি বাধ্য হয়ে ত্রিপুরা মথাতে জয়েন করতে বাধ্য। Norok to agi thanai 3 bosor sasono BJP khai tongmani. BJP to takbo rajya sorkar chalogwi tongo. Dabi daba to borok ri mannani kok. A dabi daba manna rokno seplewi norok tini tamni bagwi Tipra Mothao ma phaikha, kisa sai khnardi. Chwng kha dukho mo khe borok paraboi paraboi ottachar makmi bike rok 13 khan 14 khan khe rally khiyo. Somoyo borok lathak toktor pho twi phaio. Somoyo khe bini regani add khe chao. Aboni bagwi chwng bini samung tangmano chwng hamya gyan bagwi. Aboni bagwi chwng BJP ni ta omoti o chwng phaiha. Tipra Mothao chwng phai aboni bagwi. Wngkha keha jagao tre keha borok add khe chanma kuno din aino bo kwrwi. Aboni bagwi chwng, aboni wngkha dukho sukho dukho bagwi chwng phaio. Hambai.